Combattez la toux avec cette boisson naturelle à l'oignon et à l'ail. Dans la sphère populaire, l'ail et l'oignon se voient attribuer des propriétés antibactériennes, anti-inflammatoires et expectorantes. Cette boisson naturelle peut donc vous aider à lutter contre la toux. La toux est un symptôme qui peut être très gênant, notamment lorsque nous voulons dormir et bien nous reposer. C'est pourquoi nous vous invitons ici à découvrir une boisson naturelle à l'oignon et à l'ail. Ce remède pourrait vous aider à vous sentir mieux, en complément du traitement prescrit par votre médecin. L'ail et l'oignon font partie des remèdes de grand-mère. Et ce, car leurs principaux ingrédients contiennent des composés capables d'apporter divers bienfaits. L'ail et l'oignon se sont vus attribuer des propriétés antibiotiques, expectorantes et anti-inflammatoires. Ils peuvent ainsi nous aider à expulser les mucosités et à combattre la toux. L'oignon et l'ail, des alliés pour lutter contre la toux. Selon la sagesse populaire, la boisson naturelle à l'oignon et à l'ail peut aider à combattre la toux de manière très simple. En le buvant, vous pourrez réhydrater non seulement votre gorge, réduisant ainsi l'irritation et les symptômes qui l'affligent, mais aussi éliminer les agents pathogènes à l'origine de la maladie. D'autre part, on pense que la consommation de cette boisson naturelle à l'oignon et à l'ail évite la prise excessive de médicaments. Et ce, tout en complétant l'hydratation quotidienne, qui joue également un rôle clé dans le processus de récupération. En raison de leur teneur en allicine et en composés soufrés, l'oignon et l'ail agiraient comme des antibiotiques. Les bienfaits de l'oignon contre la toux. L'oignon est l'un des aliments les plus utilisés en gastronomie depuis des milliers d'années. Et force est de constater que non seulement il ajoute une touche de saveur au plat, mais il apporte également un certain apport nutritionnel. En effet, les oignons contiennent des protéines, du potassium, de la vitamine C et différents composés soufrés. De plus, ils sont riches en flavonoïdes. Les bienfaits de l'ail contre la toux. De son côté, l'ail est aussi un aliment largement utilisé en gastronomie depuis des milliers d'années. Et tout comme l'oignon, plusieurs propriétés médicinales lui ont été attribuées. Il possède des propriétés antibactériennes, antibiotiques et expectorantes, qui aideraient à éliminer les germes qui, entre autres, provoquent la toux. On pense également qu'il aide à renforcer le système immunitaire en augmentant la production d'anticorps qui détruisent les virus et les bactéries. Une boisson naturelle à l'oignon et à l'ail pour soulager la toux. La boisson naturelle à l'oignon et à l'ail est un remède très facile à préparer. Ce n'est pas un traitement en soi, mais il peut compléter le traitement prescrit par le médecin. Vous pouvez opter pour un oignon de la couleur de votre choix, à savoir blanc ou rouge. Ingrédients: 2 gousses d'ail, un demi-oignon moyen, 2 tasses d'eau, 500 ml. Préparation: portez l'eau à ébullition. Hachez l'oignon et émincez l'ail. Lorsque l'eau arrive à ébullition, ajoutez l'oignon haché et l'ail cru émincé. Baissez le feu et laissez chauffer pendant 2 ou 3 minutes. Passé ce temps, laissez reposer à température ambiante. Filtrez, servez et consommez cette boisson naturelle à l'oignon et à l'ail avec modération. Comment boire cette boisson naturelle à l'oignon et à l'ail? Buvez une tasse de cette boisson lorsque vous avez une quinte de toux. Consommez cette boisson dans le cadre du traitement prescrit par le médecin, jamais en remplacement. Elle doit également compléter de bonnes habitudes de vie. Vous pouvez ajouter un peu de miel au mélange, pour adoucir le goût prononcé de l'oignon et de l'ail. Mais ajoutez-en avec modération, car c'est un aliment riche en calories.